Lu jangan di sini, lu di sono. Ini mah lapak gua. Eh dah, emang apa sih? Lah orang rezeki juga udah ada yang ngatur. Lah ini ngatur gua. Ini lapak gua, lu gimana sih? Emang lu malaikat ngatur-ngatur? Ya, ngurang-ngurangin pendapatan gua doang lu di sini. Ya udah sih Pet, ya elah udah berbagi aja di mari. Jadi pelit banget lu sama gua. Ah, udah kita fokus aja. Suwe bener dasar bocah, bocah. Nah, ada orang tuh. Makasih bang. Eh, ngapa jadi lu mulu itu yang dapat? Ya elah Pet, emang apa sih? Orang udah rezeki gua ini. Ya Allah, nerimain apa nerimain? Bukannya gitu nih gua ntar mau makan apa nih, kagak ada apa-apaan ini. Udah mendingan lu pergi dah. Mendingan lu pergi, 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 pergi. Lah, iya ini udah banyak. Pet dah, alhamdulillah rezeki orang soleh. Yaudah Pet, gua pulang dulu dah ya. Ah, lu Pet kayaknya kurang menjiwai Pet. Tunggu dah. Nih, biar orang lebih kesian sama lu. Iya juga nih. Thank you dong. A few moments later. Wah, ada orang nih. Saatnya gue acting. Minta pak, buat pulang kampung ke Thailand pak. Recehan juga nggak apa-apa, yang penting banyak. Oh, jadi lu gembel yang meresahkan warga sini. Yang kalau minta maksa lu ya? Gua bawa lu ke kelurahan. Dah, ayo ikut. Yuk, ayo. Ya ampun, Pak.